lo. Halleluiah. Halleluiah. Ka lek tu kum 2025 sepna bawlna paninah lungdam kohna, Topa tungah lungdam kohna, Thanksgiving te mate, hun hoih hun nuam a hong gualzawhpih, a hong kantanpih Topa min phat masa hang. In tuninah kal khat sung tawntung mate, Topa in kalsuanpih, hong gualzawhpih inah tuni biakpiakna ding zong hun hoih hun nuam khat zang thei ding hih maninah i hunte kipanto nuam hi hang. A hong tung khinsate hi zonginah, lampi hong pai laite hi zonginah, i kingak kawmkawm inah hunte nai cing ahih maninah na kipanto kawmkawm ni ci a kipulak masa hi ni. Bek tham loin mate, Thanksgiving te i zawh khit banah hong tung ding Sweet December lungdam bawl, i biak Pasian in hong ompih ngiat hen la mate. Bangbang hileh natna satna tam, khawnhang hi zonginah nat le satnate a om loh nangin leh, Topa inah hong cingkem ngiat hen la, thunginte le mate zato innte tawh hong kipelhsak ngiat a, lungdam bawlte cidam taka mimal kimin a zang thei ngiat dinah Topan mimal kim thupha hong pia ta hen. Inah tuni i hun paizia ding pulak nang nei masa ning. Inah a masa in ken Lai Siangtho simna le hun apna kong nei ding a, tua khit cianginah worship team ten hun hong la to ding hi. Tua khit cianginah bulletin sunga om mah banginah a kilamdang tampi om kei. Ken hun apna le Lai Siangtho simna le hun apna ka neih khit tak cianginah Shalom worship team ten hong la to dinah, amau khit cianginah a zominah sumpi apna hong paito dinah, sumpi apna ah Pa Pan Lian sumpi pan hong neihsak ding a, tua khit takteh thuzaksakna Shalom department paninah thuzaksakna hong hi ding a, thuzaksakna a man khit takteh a kizom mah inah lungdam kohna short speech Sia Khual in hong zomto suak ding hi. Inah tua khit takteh a kicing thungetna Siapa inah hong neihsak ding a, hanthotna pen tuni hanthotna hong nei dinah Siamahnu, Siamah Muang hi ding hi. Inah hih hun a banbana zangto ding hang a, Sia Khual le short speech a man khit cianginah Siapa i a huam thungetna ciang, tua ciang paito a kizom takinah paito suak phot ding hi hang cih tua ciang pulak masa hi ning. Tuni biaksapna Lai Siangtho Late dawng 100 le dawng 17, tang khatna le tang nihna. Minam khempeuh aw, Topa phat un. Minam khempeuh aw, amah phat un. Bang hang hiam cih leh eite a hong itna lian mahmah a, Topa thutakna a tawntungin kip ngitnget hi. Topa phat un. I simkhiat Pasian kammal Topa in thupha hong piaksak ta hen. Thungetna nei ni. Itna vangliatna tawh kidim kong biak uh Topa Pasian, lungdam ung Topa, nangman ni khat khit ni khat ka nuntaknate uh nong cing nong kem a, nangmah itna kip tawh Topa Pasian ka vei ka tak uh hong lenin, natna satna tampi tak le haksatna tampi tak om hi mah leh Topa Pasian, nangman nong kalsuanpih, nong gualzawhpih zel a, nangman tuni-in kal khat sung tawntung ah Topa Pasian a ni sagih ni nangman biakpiakna lungdam kohnate nei ding kong painate uh ah nangman tonpih kalsuanpih in Topa, nangman kong paipih uh ka lungsim ka nuntaknate uh Topa Pasian, nangman ka lungsim kongkhakte honsak inla, aw ka pailahna ka pailam uh leh Topa Pasian ka ciahlum kibang loin nangmah thunungtakna kammalte ka lungtang ka nuntakna sung uh ah khaici bangin hong tuh in. Nangman tuni nangmah phatna biakpiakna sungah Topa Pasian a kihel ding na tate, aw Topa Pasian, music team te, worship team te ahi zongin Topa Pasian, nangmah kammal tawh Topa Pasian hanthotna gen ding na tanu tungtawn ahi zongin, nangman mimal kim thupha hong pia inla, nangman ka hunte a ka patna pan a laizang tawpna dong hong tonpih, hong kalsuanpih, hong gualzawhpih in ci-in ka hun ka vai khempeuh uh le ka nuntakna khempeuh nangmah khut kong huai nuam sungah kong ap hi kong biak Topa Pasian aw. Amen. Dam kim teng hia guaite? Khua zong dam ei mate. Hai le, Topa phat in kigingta hi a. A ding zo teng dingin ah Topa min phat khawm ziahziah ding hi hang maw. A masa in ah, khat le khat zong a kinohset man lo, a ki-greet man lo um kha ding ahih manin ah, na greet khak nai loh mi khat va nohset inla, lawm nang tawh Pasian min phat khawm kha ding ka hih manin lungdam ngiat ding ei, va kici dih vo le. Halleluiah. Nuih mai siusiau ding e maw, Pasian tate pen. Ready ta hia? Khua zong dam pian ahih cianga themkhat khut khong kisap le lik ding. Tua hi le pen i khua zong lum, Pasian min phatna la hi. A laisai nuam mahmah ding e tua pen maw. In la thak khat sin ni in ah, na thei a na thei kei zong a mal lo phei mang ding hi lel. A kisap le action tawh lak ding hi lai ve. In ah, a Topa min phat khawm ziahziah ni. A sang pen itna nei Pasian, kikhel lo minthang in vanglian, na khempeuh tung thu nei Pasian, nang na lian hi. Mun khempeuh ah nang na um hi. Mun khempeuh na khut sung um hi. Na khempeuh bawl thei Pasian, na khempeuh na thei hi. Nang lo phatna, nang lo phatna ngah ding kilawm a dang um kei. Amen. Min khempeuh sang, min lian pen, sang pen kilamto. Pahtawina sang pen nang ahi, ukzawhna khempeuh nang ahi, minphatna khempeuh nang a bek hi. Topa, van le lei in hong phat hi, mi khempeuh kunin hong pia hi. Na kumpi gamkip tawntung hi, nang na mang hi. A sang pen itna nei Pasian, kikhel lo in min lian vanglian. Na khempeuh tung thu nei Pasian, nang na lian hi. Mun khempeuh ah sa ziahziah. Mun khempeuh ah nang na om hi. Mun khempeuh na khut sung om hi. Na khempeuh bawl thei Pasian, na khempeuh na thei hi. Nang lo phatna ngah ding, nang lo phatna ngah ding kilawm a dang um kei. Min khempeuh sang, min lian pen, sang pen kilamto. Pasian om lo. Na vanna kilzawh hi lo, na kumpi gam kilik ngei lo. Sihna nong let zo lo, leitung na so zo hi. A tawntung, a tawntung nang na hoih hi, Topa. Mi khempeuh lak pan lian pen Jesu, vanleng lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Hangkhetna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung uh hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Leitung khempeuh nang na uh, amen. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh, leitung khempeuh nang na uh hi. Ka hihnate Topa pia ding hi hang, hihna khempeuh. Khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uh hi. Come on. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Leitung khempeuh. Leitung khempeuh nang na uh hi. Ka hihnate nang kong pia hi. Ka lungsim khempeuh nang bek kong it hi. Vanleng lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung uh hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Vangliatna. Vanleng lei khempeuh in na min hong phat hi, minam khempeuh nang hong pia uh hi, na minthang hi, nang na lian hi Topa. Vangliatna khutte in na lianpi sem zo, mailam hunte na khut sung uh hi, a hoih Pasian, nang a ding nungta hi. Halleluiah, praise the Lord. Topa na tua lungdam ung. Oh, Topa na hoihnate hang na tua lungdam na min kong phat uh hi. Itna Pasian, ute naute, tuni in ah nang a dingin ah nang hong it penpen dinga kilawm na pasal maw, na zi maw, na tate maw, na pa maw, na nu maw kiang panin ah itna ngah zo lo kisa kha in ah itna dangtakin na om khak leh, tuni in ah leitung mite i piak theih itna ciang lel tawh a bei thei, a kiamzel thei itna ciang tawh hong it hi lo in ah, mong nei lo itna tawh hong it Pasian itna lungngai khawm ding hi hang. Tua Pasian in nang le kei hong it hi. Hong it luat manin a tapa khat bek a neihsun pia hi. Tuni in ah ute naute, Topa itna lungngai kawm in ah Topa min phatna nei khawm lai ding hi hang. Pa hong itna lian Jesu maw, ken zaw hi lo, gelh zaw hi lo. Amen. A sisang pen te sang zaw, hell niam pen sung nangawn bang. khempeuh laikung hi leh, mi khempeuh in gelh thei hi leh, Pasian uk hi, na gelhsak leh. Amen. Halleluiah. Ding hi, vantung dim in i gelh zongin kicing zo lo ding hi. Pa hong itna, Pa hong itna lian zen mah si. Tehpih ding om lo. Halleluiah. Lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci, vanmite sa ding hi. Pa hong itna lian zen mah si, tehpih ding om lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci, vanmite sa ding hi. Pa hong itna khat vei lai. Pa hong itna lian zen mah si, tehpih ding om lo hi. Kisia kingei nawn lo ding ci, vanmite sa ding hi. Halleluiah, praise the Lord. Topa na tungah lungdam ung ei. Oh, Topa na tungah lungdam ung ei. Nangma sungah ka kha nung sel cipa, Topa Pasian aw, tua hang ka lung uh muang hi. Ka kim ka pam uh bangbang a piang zongin ah nangma sungah lungmuan khamuanna ka neihna un, Topa, nangma suangpi sungah kote nuntakna kha ka itna khempeuh nung selcip man hi, Topa. Oh, halleluiah. Keimah Topa Jesu lamdang honpa hi. Kei a ding lamdang honpa hi. Suangpi kitang sungah ka kha hong liasak, nuamna hunpi bang hong husak. Suangpi kitang sung keimah kha hong liasak, tua suangpi kam tawh tak liasak. A itna sungah ka nuntakna pukta, amah khut in kei hong omta. Amah khut in kei hong omta. panpih. Tuni in van kik puan hong pai hiam khak leh Topa Jesu in singlamteh tungah na van kikpi hong puak kiksak zo hi. Halleluiah. Aman hong len a kei kha ling kei ding hi. Ka ni bangin tha hong pia hi. Suangpi kitamsung, suangpi kitamsung, keimah kha hong liasak. Tua suangpi gam gawhtak liasak. A itna sungah ka nuntakna pukta, ama khut in kei hong kumta. Ama khut in kei hong kumta. Kisim zo lo thupha hong pia kimat in. Kisim zo lo thupha hong pia kimat in. Ama hoihna tawh kidim in. Ama hoihna tawh kidim in. Lungdam in la ka sa. Lungdam in la ka sa, Pasian minthang hen, hih bang Topa ka nei hi ken. Suangpi kitamsung, keimah kha hong liasak. Tua suangpi gam gawhtak liasak. A itna sungah ka nuntakna pumta, ama khut in kei hong kumta. Ama khut in kei hong kum. Ama dikna puanbak silh a ka thawh ciang. Ama dikna puanbak silh a ka thawh ciang. Ama tawh in ka len to ciang. Amen. Ama in itna le hong hotna kicing, vana awn tampi tawh zan in. Suangpi kitamsung. Suangpi kitamsung, keimah kha hong liasak. Tua suangpi gam gawhtak liasak. A itna sungah ka nuntakna pumta, ama khut in kei hong kumta. Ama khut in kei hong kumta. Halleluiah, Topa lungdam lua ung ei, na hoihna nong hehpihnate kote adingin kicing hi. Topa Pasian aw, ka nuntakna uh ah keugaw bangin ka nuntakna uh haksatna tuamtuam tuak kha phial mah ta le ung, nangmah ka belh suangpi uh Jesu Khazih in ah, aw Topa, ka nuntaknate uh hong liapsak in, hong dal a, ka kisap uh nuntakna tuite nong piak manin ah tua lungdam kong ko uh hi. Nangmah itna sungah ka hihna khempeuh nong selcip manin ah tua lungdam ung. Topa Pasian, ka hun neih lai khempeuh zong makaih lai inla, nangmah deihna tawh kituakin, aw Topa, nong makaih ding, nong ompih ding utin hehpihna phatin Jesu Khazih min siangtho suangin thu kong ngen uh hi, Topa Pasian aw. Amen. Hello. Dena i lasak a tawpna gel bangin i lungsim lawng mahmah in ah, tua i la a tawpna chorus sa kik hi lengin i vekin ah tha ngah tek dingin ung lamen ing. Ka kigin khol lohpi hi in ah a chorus khat vei sa khawm lai ni. Suangpi kitam sung keimah kha hong sa. Tua suangpi gam gawta liapsa. A itna sungah ka nuntakna phum ta, ama khut in kei hong hom ta. Ama khut in kei hong hom ta. Ama khut in ah Pasian khut kuak in eite hong hum hi. Tua ahih manin ah lungneu na dim lo hi. Lai Siangtho Luka, Luke, Mangpau in ah Luke, Manglai tawh hong sim in ah ka hih theih bangin ah ei lai tawh letto ning. Give to others, midangte tungah pia in, ci Luka, Luke chapter 6 verse 38. Give to others and you will receive. Midangte tungah pia in, nang zong na ngah kik ding hi. You will be given much. A tamzaw hong kipia kik ding hi. It will be poured into your hands more than you can hold. Na khut sungah na tawi zawh loh zah dongin ah, na let zawh loh zah dongin ah, hong kisung ding hi. You will be given so much that it will split into your lap. Hih na khut sung panin hong letkhia ding a, na angah hong bawkhia ding hi. The way you give to others is the way God will give to you. Midangte tungah na piak bangin ah Pasian in ah nang zong hong pia ding hi. I simkhiat Topa kammal Pasian thupha hong piaksak ta hen. Thu ngen ni. Topa Pasian, nungkalin kong thumna om mah bangun nong kem a, natna satna zong om mah, damna nong pia, tu-in lungdam takin biakpiakna hong nei thei ka hih manun ka nuam mahmah uh hi. Kha khat sung ka thalo sum ahi zongin, kal khat sung ka ngah uh, kal nih a ka ngah uh sum le paite tawh Topa hun pha ngah in ah sawma khat le citpiaknate hong pia kik thei ka hih manun ka nuam uh hi. Hih sum le paite bek ahi loin, Topa Pasian aw, ka hunte uh le ka nisim nuntakna uh le biakpiakna, biakinn tun ngiatna tawh ahi zongin, na pawlpi a dingin sepkhiatna tawh hi zongin, nangma minthan nangin ka sepkhiatna tawh hi zongin ah, a semkhia zo semsem dingin, a kipiakhia zo semsem dingin tha hong guan ta in. Hih bangin piakkhiatnate a pia zo sem nai, a pia zo semsem dingin siam inla, ka piak uh ciangun nangma lungdamna, na maipha ka ngahna hong hisak ta in. A kizatna khempeuh ah ko mihingte ngaihsutna bangin zang kha het loin, nangma i lungdamna bangin ah, nangma deihna bangin zek siamsak in ci-in, nong piaksa thuphate khempeuh lungdam ko-in, Topa Jesu min suangin na khut kong munei sungah kong ap uh hi, Pa Pasian aw. Khai le, phatna le biakpiakna tawh makaih a tate teng ahi zongin ah, a sum piapna hong neihsak Pa Pan Lian tungah nakpi takin lungdam ei. In ah, tuni Shalom pawlpite bek hi lo in ah, mate, mundang pan kikhawm thei sanggamte khat le nih um ahih manin ah, meisetna nei nuam hang ei. A masa penpen in ah, Tangtuang, Washington State pan, mate, Seattle pan hong pai, hehpihna tawh hong dinsak o lawm. Khutbetna tawh muak ziahziah ni. Lungdam ei, na tu kik o le. Amah pen, nunga Thanksgiving ni a, mate, biakpiakna, lungdam ko biakpiakna sim a hong pai, hong khawl lai in ah, tunin eite tawh biakpiakna hong luikhawm thei ahih manin ah nakpi takin lungdam hang. Topa'n a lunggulh thupha tawh in lamzuansak ngiat ta hen. Tua khit ciang Nu Cin Lek te nu ta teng hehpihna tawh hong dinsak vo. New Hampshire pan maw? Ei, lungdam ei, ina a pau bel Kawlgam zin ci ahih manin ang kihel thei kei ina, amau nu ta teng kihel thei ahih manin nakpi takin lungdam. Ina New Hampshire lamah na na tai mawk ina, Charlotte lamah, North Carolina lamah welcome back ung ei ci. Welcome kik ung ci maw, tuni ina khatvei zawn kik ung ei. Topan no nu ta teng ahi zongin na pau khualzinna thupha hong piaksak ngiat ta hen o. Ina tua lo maitang thak muak ding om lai hia guai? Om lo maw? Topa tungah lungdam kohna mate Thanksgiving i hunte zong Topan, khua bel tawm khat vot zaw deuh in nidang sang ahi zongin ah vai khempeuh ah Topan ompih in, a hoih penin gualzawhna hong pia Topa min i phat a, tua bek tham loin zan nitakin ah sing-song service nai ah zong Topan hong ompih in ah i hunte kum khat suai gelte mate Topan gualzawhna hong pia ahih man i biak Topa min i phat hi. Hong makaih music department zong khatvei khutbetna tawh muak lai dih, pahtawi lai dih ni mate guai. Shalom pawlpi sungah hizah a lasiam a na om na hi mawk mate. Hong khangthak lai dih new generation te zong lamen ngiat hang ei mate guai. Mai kum tak ciangin ah tua sangin ah nasia zaw semsem ding hi cih zong lamen ngiat hang ei. Ina tua khit ciang, Sweet December, i bulletin ah, maikal Saturday night pen ah, khangnote tawh na kithuzak kik kul kha inteh, Sweet December pen khangnote vai a ki-ap suak ahih ciang mate, tua khat um in ci ei. Ina nupi department le khangnote na na kithuzak nading uh cih tua kiphawksak nuam hang. Tua khit ciang, siate le upa teng mate, vaipuak i neihte, upa Viber group ah um ahih manin ah tua i Viber i check kim nang cih kiphawksak nuam hang ei. In tunin kikhawm mimal kim khat ciat Topan thupha hong pia hen o. I vekpi in ah shalom. Department dang pansam lai ni leh lungdam ei. Hello. Hello. Khangno lam panin ah zaksak dingin ah, nungkal Nipi ni nitakin ah, khangnote meeting na nei ung in ah maw, tua tawm khat hong zasak ning in ah, ka kikupna vawh maikal Sani ni Sweet December bawl ni ding pen, pawlpi in ah khangnote hong hun hong khiat mah bangin ah khangnote nong makaih dingin ah, tua lai-ah khangnote in ah, lasa ding ko kong seh uh zong om kha in ci-in ah maw, tua kong sehte un zong, lungduai takin le hoih takin ah nong man, nong saksak nading uh cih maw, tua le, lasa nuam dang i om le zong, khatpeuh tungah nong gensak nading uh cih tua hong gen nuam ung in ah, tua khit ciangin ah, biakinn zep ding, biakinn puah ding pen tuni tak hi dingin ah, tua hong makaihsak ding pen Vung Boih le Tang Tuangpi maw, Lang Tuang pen ka seh uh hi in ah, amau zong thumang takin ah hong sang in ah, a van kisam ding teng zong amau na na leikholhsak uh in ah, nitak ciangin ah, amau nungzui in ah khangno teng in ah biakinn puah ding hi hang cih kigen nuam hang in ah, a hun pen nai 6 maw? A hun pen nai 6 ci ni in ah, i vekin ah pai kim ni cih maw? Tua khit ciangin ah, Carol Night pen December 20 ni nitak in ah kibawl dingin ah, khangnote ka ngaihsutna dan uh ahih leh, carol singing khawng ah pai leng zong, inn kim ah thupha kipuak a kipai in ah, inn kim a ding ah thu kingetsak ahih manin ah cih khat tawh, tua Carol Night pen, mipi i vek a lasak khopna le inn kim a ding thungetsakna cih dan tawh i hunte paito ding hi hang cih maw? Tua khit ciangin ah pawlpi in ah khangnote neklam a makai dingin ah nong seh mah bang un ah ko zong, tua nitak in ah neklam hong makai dingin ah, Tang Khampi le U Nuam No in ah maw, tua tengah neklam hong gelsak ding uh hi cih maw? Tua khit ciangin ah, lawmbawm kaikhop ding pen kong gengensa dan vua maw, lawmbawmte zong dim pianpian ta in ah lamen hang ei maw. A koih nai lo i om khak le zong na koih saisai unla, December kha Nipi ni nitak sim maw, maikal December ni 7 ni tawh khit ciang 14 ni, 21 ni, Nipi ni sim a nitak tenga ong kipai ding hi cih maw. Ina a schedule dan pen, kong pai dan ding uh pen min ong gual phot ni un ah, tua ka gual khit uh ciangin ah vaiba zong khak nung in ah maw. Tua khit ciangin ah tua lawmbawm khawma kong pai uh ciangin ah, nitak a tawpna khawng ko in ah ong khawl unla, nek khat peuh nei khawm ngeingai ni e, ong ci nuam na om vua le zong maw, ki open mahmah hi cih tua ong gen nuam ung ei. Ina tua khit ciangin ah December kha 25 nitak ni, present exchange maw, khangnote tua nitak i neih ngei mah bangin ah tu kum zong kinei ding in ah a sum pen 20 pan a tungsiah maw, 20 pan a tungsiah hi ding in ah tua nitak in ah khangno teng khempeuh zong i kihel kim nading cih ong gen nuam ing in. Tua khit ciangin ah, New Year Eve maw, kum bei ni nitak pen ko i ka ngaihsutna vua hileh kum khat sung tawntung Pasian i ong kepnate, lungdam kohna, teci panna hun a thupi pena nei leng cih khat na ngaihsun ung in ah maw. Tua nitak in ah, i vek in ah Pasian tungah lungdam kohna a nei kim ciat ding in ah kilam en hang in ah, teci panna a tamzaw hun a kila ding in ah, tua tengah, kei thugen siam keng e, lasa nuam zaw nge a ci khawng i om le zong maw, lasa nuam tuamtuam ahi zongin ah a dang hih nuam i om a le zong ong gen khol un cih tua ong gen nuam ung in, tua teng hi inteh, lungdam ei. Halleluiah. Tu kha bel lungdam ko kha ahih ciangin ah, ka nuntakna ah ka ngaihsut tak ciangin ah, lungdam ko lo dingin ah tu kha ka liamsak ding pen ka lungsim khat ah om tentan ahih manin ah, ka nuntakna ah Topa i hoihna tawmno khat teci hong khan nuam ing. A kuamah tekin nei ni, ahi hangin ah, i hun le i vai teng limit manin ah tampi tak zong om ni uh teh, ahi hangin ah ken hong buplak ni in ah, i vekin ah Topa tungah a lungdam thei hi hang in ci a masa in hong um ing. Amen. Hi in ah tua le naute tua i Lai Siangtho hong bang khatsak vua leh, hong kapsak vua leh. A masa pen sim ni mate. Ken hong sim ni. I am not worthy of the least of all the deeds of steadfast love and all the faithfulness that you have shown to your servant, for with only my staff I crossed this Jordan, and now I have become two camps. Ei lai in ka mit in mu pha kei ei. Sia Thang Thawn Cial ni ngei hong pai aw le hong simsak uh ei lai tawh. I vekin zui ni mate. Kei pen na it, kei pen na itna kip khempeuh lak pana a neu pen le na nasempa tunga nunglahsa na thumaannate khempeuh tawh ka kilawm kei hi. Bang hang hiam cihleh ka ciangkhut guak tawh hih Jordan ka kantan a, ahi zongin tu-in pawl nih ka cing khin ta hi. Piancilna lian 32 a neu 10. A Kawl lai in hong sim pak ning. ကိုယ်တော်၏ ကျွန်၌ ပြုတော်မူသော ကရုဏာသစ္စာတော် အနည်း အငယ်ဆုံးကိုမျှ ကျွန်ုပ်နှင့် မထိုက်ပါ။ ကျွန်ုပ်သည် အထက်က ဤဂျော်ဒန်မြစ်ကို လက်စွဲတောင်ဝှေးနှင့်သာ ကူးပါ၏။ ယခုမူကား အပေါင်းအသင်း နှစ်ခု ဖြစ်ပါ၏။ Hih pen Jakob in ah a nuntakna ah a u Khem in ah a pa tawh, a pa, a nu tawh kipawl in ah a pa Khem a u i gam teng tua pan a tai in ah a pu kiangah a pai takteh A pai masa in ah a nuntakna tawh laupipi a pai in ah, tua laitakah a neih pen ciangkhut khat bek Jordan tawh, Jordan gun pen tua tawh kansan in ah, ahi hangin ah thuphate hong ngah tak ciangin ah, inn lam hong ciah tak ciangin ah, tam lua kisa, group nih bang pha kei, a tu, a zi a tate, a salte, a neihsa bawngte, tuute tampi tak, keelte tampi tak nei in ah, tua tak ciangin ah aman bang ngaihsun hiam cih leh, Topa aw, na sal kei, kei tungah ka ngah ding thupha a taktakin ah a neu pen khat zong ka kilawm kei hi ci. Bang hang hiam cih leh Jordan gun ka kan laitakin ah ciangkhut hih ka zin pen, a zin hi pen ciangkhut khat bek ahi a, tu-in ah group nih bang ka pha kei ta hi ci-in ah Topa tungah lungdam a ko hi. Hih pen ka sim takteh ka lungsim ah bang phawk ka hiam cih leh i nuntakna tawh tampi tak kibang hi. Bang hang hiam cih leh Jakob in ah tua thupha pen bang hang a ngah hiam cih leh khem in ah a ngah. Tua a kitheih takteh hih thupha a neu pen kei ngah ding kilawm kei ci hi, ute naute. Amen. Hi in ah tuni America i tun thei, ka tun theihna pen i dik man hi lo a, khemna bekbek tawh hih ciang tung hi mawk hi a. Hi in ah Topa in minthanna nei, vangliatna tang ta hen. Amen. Hi in ah nungkal in ah, nungsawn maw, Miami ah hih thu ka gen, hih Topa hang bek mah tawh, hehpihna hang bek hi, i zuau man hang zong hi lo hi, Topa in hong hehpih man bek a America tungah thupha sang hi hang ci a. Naute khat bang ka sermon ah ka gen leh tha na ngah lua in ah, U Khawl, lungdam lua. Kei a bang a diakdiak in ah piang thei mahmah lo, tua kei zuau thu tawh a ngah ding mawk leh a kilawm lo dan ci-in a gen in ah, nang a koi dan mawk a cih leh, nai 40, nai 4 galkapte in a ngawng pan a khau tawh hen in a khai in a si lo ci pong mawk e. Zawzen sam. Tua si lo a, a tung hi mawk a ve. E, nang a na sia ve e lawm. Na sia peuhmah kei aw ci a, aman love gift lang lim piak mahmah ciang a, hampha peuhmah ci ei. Nai 40 le nai 4 a kikhai lum nangawn si lo ci leng, na zi na ta hampha ei, meigong ngai lo ding, tagah ngai lo ding cihna ve, na si het kei aw, mailamte zong paipai lai ning ei ka cih ven. Ka cihnopna, ei tungah a taktakin ah i hoihna khat zong um lo in ah, Topa hong hehpih man hi cih tua i theih ding kisam hi cih a masa in gen nuam ing. Hi in ah tua khit takteh, Muko ka pai in ah, mi inn ah na sem in ah, inn i tunteh inn na sem. Gam sung i paiteh dumto maw, suangto. Suang sung a lauhuai thei mahmah, sih nading mun vive. A ut le galkapte nung kap ei, a ut le palikte nung man ei, sum kipia veve. Lei cim ei, min cim ei, suang inn nen ei, zanpauh in ah a khut mangkhia ei, a mit tua ei, cih dan tampi tak um e. Tua dan bawahte khawng ka nget takteh khatvei bang mu ka hiam cih leh, ka nasep kuan kawn in ah, vanleng leng in ah a meikhu pen kang phalbi, tu dan hun mah hi. Hi in ah ka nuntakna tawl ka hih ciang a mual tung a, ka nasepna na pai ka ciang mual tung a en in ah, mual tung khat pan a kingam in ah tawl nga pak e. Vanleng pen mu in ah tua 747 te leng in ah a meikhu kang e. Tua ka muh takteh ka lungsim sungah bang ngaihsun ka hiam cih leh, aw, leitung a mihing a ka pian, hih vanleng ka khan sung a tuang lo ding pa ka hi, khat. Nihna, a sunga a tuangte international gam khat pan gam khat pai ci leng Mangpau siam ta zen ding maw ci leng, kei ka khan khat sungah hih vanleng tuang kha lo ding. Nihna, Mangpau kici a pau thei ngai lo ding ka hi, tua tawh leitungah a si ding ka hi ci-in ah khasia ngai ka ve. Ahi hangin ah ka upmawh zah sangin ah nasia zaw in ah tuni in ah Topa in ah tham lo in ah vanleng la tuang hang ei, Mangpau la pau hang ei, tua ciangin ah Topa min ka phat hi. Amen. Nuntakna a piang thei vet lo ding thu pen hong piangsak Pasian hi cih tua hangin ah Topa hoihna lungdam a ko nuam ka hi hi. Tua bang bawah tawh Malay zong teng khat zong thei lo, Mangpau zong teng khat zong thei lo. I lungsim ah Pasian in ah na sem veve ding ka na sem in cih dan khat nu sawm uh ngah den, kei Malaysia 93 in ah tung in ah na sem. Ei ang ka lungsim khat nuam thei lo. Sabuai thu sem, a tuamtuam sem, a na sem veve ding ka na sem ve cih dan khat nu sawm uh ngah den, kei ciang a sum khol in ah 93 ah Philippine pai. Philippine ka pai takteh Pu Thawn Pau Khan Thawn na um in ah, amah mai hong puak in ah, Sia Thang Khen Zam te khatvei nungin hong pai maw, tuate mah a inn uh ah an ne pek khat zong kila hi lo. ama kiang uah zin kitung, kigiak, tuate Sia Pum Suan Pau mah in sayosa in a kisam khempeuh, lai khempeuh hong khetsak, a nungvak, tuate ama kiangah ko, amah single ci leng tua lai, amah khan a ko gel lumkhawm in ah, tua panin ah zan sial a ka giak tantan zan khat hi leh tua zah ci inntekten sum na la e. Tua khawng pen Sia Pum Suan Pau in ah hong mual lian sam ta in ah hong piaksak. Tuate Sia Khen Za Sian mah hong nusia ta in ah amah zong hong huh ngiat in ah ka hembet tawh tua ka pu ding maw, Doctor Choi kiangah, Korea pa kiangah hong paipih in ah, "Doctor Choi, hi ah na tapa hong tung ei," ci giap mawk e. Ka ippi mah tawh tua tengah hong khia in ah, aw ci in ah amah zong Pasian maitang zahtakna mah tawh limtaka kum 4 vilvel hong cing hong kem un ah, kisapna om nading, nek ding dawn ding pilna kipan hong guan in ah, tua pen Sia Khen tungah zong ka lungdam mahmah hi. Sia Pum Suan Paute, Sia Khente, Sia Zamte by name tawh hi panin ah, Pasian khit teh amaute hi ka life maw, ka nuntakna channel hong kheksak cih pen ka mangngilh thei kei a, tua amaute lungdam kona le Pasian tungah ka lungdam ka ko hi. Tua khit teh Singapore tung leuleu in ah U Thawn Kelte in ah a kan a tat um lo, Senpi mateng a inn uah um hi den mai. Na kha thumthum la tam ing ei, ut tantan um ing ei, pai zel ing ei. In ah lung uah Kawlte pau hi leh a ngiungin piat lo a mate, Pasian maitang zahtakna le u le nau i hihna itna tawh hong zing, hong zin do a, hong na cing hong na kem U Thawn Kelte tungah zong ka lungdam mahmah hi cihte zong gen nuam ing. Tua ciangin ah Malaysia pai in ah, Malaysia ka pai tak ciangin zong hih buai ngah khin teh Malaysia lamah pai in ah om nading mel kician zong neih lo in ah, sanggampa Mang Boih amah zong hong mual lian sam ta in ah, inn hong sapsak in ah, kha khat ai hong piaksak lai in ah, tuate zong mangngilh keng. Tua panin ah OPE ah i mite tampi tak huh theih nadingin ah lam hong hawtsak tham lo a, ken uk mel lo e. Ahi hangin ah tu-in ah eite tawh omkhawm Pa Mak Hau Lian Khup in ah, ama mun ding mah hi kei ve aw, Sia Khual aw, bangbang hi zongin ah ka mun ah lut in ci. Kei uk mel lo, kei ci a kin mel lo e. Aman appointment pi tawh na hih kei in ah, ka lut lo theih loh ding a na hih kei in ah, tua teng mah tawh OPE in ah sem thei in ah, kei tawh kituak khempeuh, i mi khempeuh pen Topa hang tawh a kia khat zong om lo hi. Amen. A kia dingte zong a ki-awngsak hi lai hi. Amen. Tua bangin ah Topa in ah lam hong lak hi cih tuate lungdam gen nuam ing. Tua khit ciangin ah America ka tun theih nading mah hi a, ka tun tak ciangin zong ka sungpa hi Sia Kap Pute mahmah in zong vanleng kuan ah hong na dawn kei, tu mah bang lai e. Na khempeuh hong gimpih hong tawlpih in ah, hih panin ah Topa min tawh lungdam ka ko hi. Tham lo in ah Greensboro panin ah hi a, Doctor Win, Seikhan a nasep ka ngah takteh, kei la nasep lut ta kei ciangah ka van teng khempeuh a la ding om lo in ah, hong huh ngiat, kei pai kul lo a ka van khempeuh inn khat van hong kinawnsak e. Mawtaw sap zong pia lo a, mawtaw zong amah vaihawm lai in ah, Nangno maw, i nau Nangno tu-in ah Tulsa um in ah, Nangno tawh, Khual tawh, tuate Pa En Mang tawh, tuate hong mual liamsan ahi Pa Khual maw, amaute tungah zong lungdam ka ko hi. Bang hang hiam cih leh amah ka lungsim ah lungdam ko thei lo in ka om thei kei hi. Tua hangin ah amaute min zong hong genkhia ka hi hi cih tua hong gen nuam ing. Hi in ah, bang hangah hih lungdam kona thu gen ka hiam cih leh, lungdam a ko theihnate i thusim khat pen Sia Mung Tawng in ah gen den kei e. Thumvei sinsen za ka hih ciangah hih pen tuni-in ah mi khat pen a mawkna kimawh aw min lo hi cih thu thusim khat ama tungtang pan thei ka ve. Yangon ah pawlpi ka kipat lian un ah biakpiak dan praise and worship cih ka thei kei uh hi ci. Tua pen Sia Kenneth Kham Go Mang, Doctor Kenneth Kham Go Mang in ah hong hilh ci. Hong hilh in ah na khutte beng ding, na kete cisak ding ci-in ah, ko la tua dan om ngai mahmah lo ci a, la sa leng i khut bet ding kimangngilh, i khut beng leng i la kisa thei lo. Tua dan khong tawh kal khat khong hong hilh hi ci. Hi in ah Topa phat dan ding hong hilh pen FGA hih ciang a tun theih nadingin ah Pasian phat nading a hong hilh pen Doctor Kenneth Kham Go Mang hi ci tangtang hi. Tua pen ka lungsim khat hong lawng e. Tu lianin Sia Mung Tawng a ci ni ah om lian leng tua gen nawn lo kha mai ding hi ngei. Sia khat hong pai in ah tua dan hong hilh in ah ci khawng a min khawng gen nawn kei leng kingah dia ve. Tua pen Knoxville ah gen tangtang. Ka paipaina uh ah ka pawlpi hih ciang ka matut zawhna Topa phat dan pen Dr. Kenneth Kham Go Mang i hong hilh hi, hi tangtang hi uh ei. Bai ne miat tawh gen hi. Sia Kam Sen kiangah hong pai, Sani ni zan, Sia Mah Niang in tua mah gen, a zingte zong tua mah gen lai uh. Tua ciang lungdam i cih pen uh ei, i awngmin pianteh kinelh thei ziau pong mawk e maw, ei le ei a awngmin dan lulu khat. Hih zah takah i mi sungah a awngmin mahmah Sia Mung Tawng in Pasian biak dan ding a theih loh laitakah ahi Sia Kenneth pen a min tawh a tuntunna uh ah lo tangtang hi. Tua pen kei bang nui zawzen in ah, Sia Mah Niang tua gen mun si cia cia, e mawk peuhmah ko i pawlpi pianzia tangthu ka gen nak uh leh Sia Kenneth Kham Go Mang pa lo in piang thei lo hi ci ngiat hi, ute naute. Amen. I nuntakna eite tunga hoihna a nasem cihte mite pen i mangngilh loh ding, tua bangci dia kihawm sawn hiang maw, hong tha ci khen peuh hi maw, hong salmon i keng ei. Ka nuntakna ka lungtang lawng e. Tuate in maw, hi na, bang hang hiam cih leh na khat peuhpeuh pen a peisat dingte a dinga baih lo hi. Sum le pai hong kihuh cih khawng zong hong huhte zong a sum senpi kei hi tuan lo. Hun hong pia cihte zong amah hun val nei kei hi tuan lo. Nidang lai-a Facebook khat ah a kisuang khat pen tu dong ciang tha ngah mahmah in ah mangngilh theih lo ka ve. Naupang khat in ah a lawmpa setbing tuang in ah tua pen sawn huh kei e. Amah a bawngbi naupang cihna tha, a bawngbi pen kidek taktak ahih ciangah a bawngbi pen a khut langkhat pan hih ci tu kei in ah, hih a khut langkhat tawh a setbing sawn kei e. Tua pen a nei ah comment kigelh in ah, mite in hong huh cih pen hong huhpa zong a senpi lua hi kei in ah hong it man hi cih comment ah, it really touch my heart. Tua zong zong kik in ah ken mu nawn lo e. Tua in na sep te leng di ven. Hi na, cihnopna ah i nuntakna a piang le om theih nading in ah mi pawlkhat in a phukhah na pia hi, ute naute. Amen. Tua in ah tuni lungdam thei taktak ni, khat le khat lungdamna tel theihna tua mah kizong tangtang ni cih tua pen ka nuntakna i kei a tuih cung bia panin ah tua hong gen nuam, tha hong pia nuam hi ing. Tua khit ciangin ah a diakdiak in ah hih Malaysia ka pai ding bang pen 93 kum bang pen tua ka mel tawh ka etkakte tua lai-a kum 20 kim hi lawmlawm sam hi veng. Sia Kha Khua pai ding mahmah kisun ve aw, mel pen piang mahmah lo maw. Tua pen sum a nei a boss hi lailai ka ve. Ka mel ka etteh aw, Kawlten si masa mi pung ne si sa pi pung a cih dan a maw. Piang mahmah lo e. Kungau khua zuan ding mahmah kibang kei e maw, i melte khawng pen. Tua ka ngaihsut tak ciangin ah tuni in ah aw, hih bang mel hong siam. A diakdiak in ah Malaysia khawng ah zu bang va bang, vokno mah dang kiman, angno mah dang kiman. Tua kawmkal panin ah Pasian in ah a nasia mahmah, leitunga superpower a hau pen, a galhang pen, a galsiam pen, na khempeuh ah top ah a leng America gam mi hong suaksak cih maw pen hih kumpi tungah zong ka lungdam mahmah hi, ute naute. Amen. Tua mah kumpi tungah lungsim hoih bek nei ni. Kumpi a hoih i sak kei le thu ngetsak ni, gensia kei ni. Amen. Tua hi in ah America kumpi tungah zong ka lungdam mahmah cih tua gen nuam ing. Tham lo in ah eite a dingin ah tuni in ah hong it mahmah hi ciang i tun theih nadingin ah tawntung nuntakna i ngah nadingin ah i Pa Pasian in ah a Tapa pia hi. Tua ahih manin ah i nuntakna a senpi nading, leitung si le sa vai ahi zongin ah, vantung kha vai ahi zongin ah i nopsak theih nadingin ah a phu a khah a pia khat pen um den hi, tua mangngilh kei ni, ute naute. Amen. Topa tungah lungdam thei ni. Vangam i tun theih nadingin ah hih banga Topa hoihna i tangkoko theih nadingin ah i nuntakna Pasian in a it mahmah a Tapa pen en ngam lo liangin ah tua piakhia hi. Tua ta a piakhiate a dingin ah tangphu a cici, zei a cici pe ya de. Amen. Tua manin ah tuni in ah lungdamna i theih kei leh Kawlten ci hi, a pawsa lu ka cizu tia nam le bu ci. Ei pau in ci leh migina lote lungdam thei lo hi le la ve. I nuntakna hong huhte tengah lungdam ci tangtang ni, ute naute. Amen. Zong tangtang ni lungdamna. I uk pei le pawlpi sungah lungdamna kizong tangtang le i pawlpi pen hong nuam mahmah toto lai dih hi, ute naute. Amen. Oh, tua hun lai, tua hun lai cih danin ah khat le khat tua i kimuh thei ding, i kihuh thei ding, lungdamnate i muh thei ding tuan Topan thupha hong pia ciat ta hen. Hi in ah Silang Pau a kigen ciangah, nang a ang puahte bek ong sa ang kicin a cih leh, hih si a ong dingten a ei puah hi zaw a cih bilbil dan a maw. Thupha ngah dingten lungdam thei hi zaw a, thupha i ngah man a kilungdam hi lo zaw in ah, thupha ngah thei dingte mah lungdam thei hi pah lel a ve. Amen. Tua ciang thupha i ngah nop leh lungdam thei ding hi. Thupha i ngah hanga lungdam hi lo zaw dingin ah, thupha a ngah thei hi, lungdam thei hi ciah thupha ngah dingte i hih ding thupi hi. Amen. Halleluiah. Tua mah tua i telsiam ding tua tha hong pia nuam ing. Inah tuni inah lungdam thei i hih maninah nute pate a diakdiak inah ka zi tungah zong ka lungdam. America pen ut lua mahmah ka hih cianginah Dr. Muan Thang bangin a Far East ah, ka lawmkhual tun North Carolina um inah America ut lua inah ci, uipo tong teh pung mawk e. America ui kha di suak nuam zaw mihing hi, Philippines a mihing kei sang khawng na ci pung mawk e. Tua liang bel hi kei sam inah maw. Hinah ahi hanginah ka ukna aman zong thei a ki-uk tek hi lele sang kah tek khempeuh maw. Tua kawmkal paninah Pasian inah milian mimang tawh zong kithei ing e, tanzung ah miliante tawh zong kithei ing e. Ahi hang Pasian in lam hong hon lo takteh piang thei tuan lo hi. America tanzung ah visa a pia maimai hi lo. Milian mahmah officer, information officer ne financial officer. Milian a ve amaute. A zite khawng uh, a tate khawng pen visa pia a sawl lel uh a ve. Tuate tawh huanhuan thuatthuat inah innkuan khat bangah om ahi hang America tung zo tuan lo hi nge. Ahi hanginah ka lungdam hi. Ka zi inah a fa la hong theh takteh tung ka hi hi. Hinah ken thupi sa ing. Tua pen nidang lai khawng kei kipasalsak inah a lulu kei a tungdan lulu kha um den kei e. Tuna ken zingsang sial ci hing. Hani nang hangin a kei America tung hing. Hani nang hangin a kei khualzin thei hing. Hih America a ka ngah khempeuh, thupha ka muh thei khempeuh Topa hoihna pen nang tungtang pan a hong luangkhia hi ka ci ngiat lel hi. Halleluiah. A man mah hi ven. Kipasalsak in a zum bawl ding lulu ba lulu tua hi dek suai lo a, Topa hang mah hi ci-inah ka zi tungah zong ka lungdam hi cih tua gen nuam ing. Hinah tham lo inah Topa Jesu inah Kanaan numei khat in, Topa aw, ka ta a dam nadingin hong hehpih in a cih takteh Topa Jesu in bang ci a, tate nek ding ui kipia kei ci. Tua mah bangin ah tuni inah America kumpi inah eiteng hih danah i tun thei nadinginah kum gam mite na sem ngekngek inah a khua-ul tawh a lawhsa uh sung pan, tax sung pana eite hong ki-angvan ahi hi, ute naute. Tua mangngilh kei ni. Tuna Trump in ci ta hi, gamdang mite hanginah kici nuam ta hi. Bang hang, umdan khawldan zong siam lo hi kha ve ni inah maw. Tua tate en lo lianga uite kipia lo ding hi cih hun i umdan i siam kei leh, i lungdam theih kei leh hong tung takpi ding hi mawk hi. Hinah tuni inah gam mite i khua-ulsa tua sung pana tax kipia ngekngek a, eite hih ciang tung i hih maninah gam mite tungah zong lungdam ni. Mivomte na muh takteh, aw, hihte i tax khawng pana eite hong kila hi mawk a, mikang na muh leh zong, aw, amau tax hanga eite hong kila hi cinah i lungdam thei ding kisam hi, ute naute. Amen. Hinah tuni inah America kumpi tungah zong lungdam ing. Tua ahih manin tham lo inah pawlpi tungah zong nakpi takin lungdam ing. Kicinna bangmah om lo hanginah warmly welcome, itna tawh, nuithui muh a pi a wah tawh maw, Kawlte pau hi leh nong welcome uh a, itna nong lak ahih maninah pawlpi mi khempeuh tungah, upate khempeuh tungah, siate tungah, na vek tungah lungdam hi ci-inah hih Thanksgiving hih gen thei lo inah, gen lo dinginah um zo lo ka hih maninah Jakob inah a ngaihsut takteh a neu penpen thupha khat zong kilawm keng a cihna pen zuau thu bekbek tawh a ngah hi hi. Tuni inah i nuntakna a man ei a ci ni en thei hang. Tua ahih maninah a taktakinah Topa tungah a neu pen thupha zong sang dingte kilawm lo i hih hanginah tuni inah ama hehpihna hanginah hih zahta inah eiteng hoihtakinah Topa bia thei i hih cianginah i biak Pasian inah minthanna, vangliatna, pawlpi in zong daupaina, matutna, pawlpi mi khempeuh in zong mailamah daupaina, matutna i vekin Topan thupha hong pia ta hen cinah ken hih zah tawh tetti hong khan ding. Vekpi tungah lungdam e leh Topa thupha. Thang a hang ei mete guai. Sia Khual, Topan a thakinah thupha hong piaksak ta hen aw leh. Inah tu kha, November kha sungah suak teng nong ding thei uh dia? Um mel lo nei tu leh. Ka lai sai. Pa Cin Din Lian le ka phawk khat om ve aw. Nungkum ahi a, nungkum sawn ahi a. Tukum a birthday November kha sungah teng na si zong man lo hi inteh. Kingah lai hi Pa Cin. Khutbetna tawh, khutbetna tawh muak khol le. Khai le guai, ken i pawlpi a ding ahi zongin ah, i phawk bang, ka phawk bangbang maw. A gingkhia in ah thungetna nei ning in ah, no zong na lungsim vua, na um, na phawk bangbang uh Topa tungah thungetna na nei un cih, Topa min tawh a kicial hi hang ei leh. Topa, tuni nangma hehpihna hangin ah, na tate ka pumpi mahmah uh tawh biakinn sung hong puak in ah, hih bang hun nuam nong ngahsak lungdam ung. Tuni hih lai munah hong pai nuam ahi hangin, khualzinna hang maw, ahih kei leh pumpi damlohna hang, nasepna vai neihna hang tuamtuam tawh, hih biakinn sung a pumpi tawh hong tung zo lo mimal khat ciat Topa nangman thupha hong piaksak ta in. Cinate tungah damna thupha hong piaksak ta in. Khalam thanem zawngkhal mite tungah khalam thanna hong guatsak ta in. Nasepna, vaikuanna, sungtum pusuahna, khualzin gamvakna ah na ompihna, na tonpihna ngah in ah, lawhcinna, gualzawhna, matutna thupha hong piaksak ta in. Tuni in ah Topa Pasian aw, pawlpi a diakdiak 2025 kum a dingin ah, November kha, kha 11 ciang bang nong tonpihnate ah lungdam ung. Ka thungetna hong dawngin, Thanksgiving te zong nuamtakin ah nong dawn manin ah, nong dawnsak theih manin ah tungah nakpi tak lungdamna thu hong ko ung. Hong tung ding Christmas te ahi zongin, kum thakte ah Topa Pasian aw, thu nawngkai la nawngkai om lo in ah, pawlpi mi, mimal khat ciat tawh kisai a nai a gamla um ka nu ka pa, ka sanggam ka unaute uh a omna mun ciat uah thupha hong piaksakin, amaute tung pan thusia lasia za lo in ah, thu hoih thu manpha kiza in ah, lungnuam tak mah in ah, sin nuam tak mah in ah, kum thakte a dawn thei dingin ah, na tate ka omna mun ciat uah thupha hong pia kim ciat ta in. Bek tham loin tu laitakin ah pawlpi sungah innkuan kim nai lo, a zi le ta a sam, Topa Pasian aw, innkuan kim nai lo mimal khat ciat adingin zong, a sawt lo in ah innkuan kimna Topa Pasian nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Bek tham lo in ah Topa, tuni nangmah in ah pawlpi sungah hih USA kumpi thuvaihawmna hangin ah state-a tawh kisai buaina, lungkhamna a neite adingin zong Topa nangmah in ah bitna hong piaksak ta in. Mat le hente tawh kipel in ah Topa, nangmah in ah thupha hong piaksakin hih USA gamah nuamtakin ah sum zong pai zong thei dingin ah, nungta khuasa thei dingin ah nangmah in ah na tate hong cingkem in cin zong nong hehpihna kong ngen uh hi. Tuni in ah Topa Pasian, hih lai munah pawlpi, Shalom pawlpi bek hi lo in ah, Washington pai hi ka sanggampa uh Tuangpi ahi zongin ah, Cinlekte nuta teng ahi zongin Topa nangmah in ah thupha hong piaksak inla, hih lai mun hong kikhopna hang un ah nangma hoihna a thak a a muhna hong sak ta in. A maban khempeuh gualzawhna thupha hong piaksak ta in. Pawlpi sungah ministry ka neihna khempeuh department tuamtuam ah nangma deihna bangin ah gualzawhna, lawhcinna, sepsiamna, bawlsiamna thupha ngahsak ta in. Mission sepna tungtawnin ah khamangthang tampi tak a man dingin ah na tate mission sepna khempeuh lawhcinna thupha ngahsak ta in. Nong itna hangin lungdam ung. Tulaitak church building lunggulh in ah ka vaihawmna uh Topa nangmah in ah ka vai khempeuh uh a hoih pen gelsak inla, kote adingin a sia a gel ngei lo, a hoih pen gelsak tawntung pa na hih manin, ni khat ni tak ciangin ah Topa Pasian aw, nangmah in ah mit a muh khut a lawn in ah nong piaksa biakinn thak sungah a cidam takin ah nangma min phatin ah nangmah kong biak theih nading un zong Topa nangmah in thupha hong pia in. Tuni in ah nangma mai-ah, mipite mai-ah hong ding November kha sungah suak mimal khat ciat nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Tuni ciang dong nuntakna hun a kop mah bangin ah hong tung ding hun le nite ah Topa, a diakdiakin ah Topa Pasian aw, a piangthak nai lote adingin ah Jesu Khrist Honpa le Topa up theihna, san theihna, bek tham lo in Topa Pasian aw, thuman thutak tawh, nangma thuman thutak tawh nungta in ah, zi nei khin, pasal nei khinte adingin ah, tu le ta nei khinte adingin ah, zi le pasal, tu le tate adingin ah, etteh hoih etteh pha, nu le pate a suah theih nadingin ah, zite pasalte a suah theih nadingin ah thupha hong piaksak ta in. Zi nei nai lo, pasal nei nai lote adingin ah nangman thupha hong piaksak inla, a khangno hunte uh zang siamin, pilna sinte pilna sinna ah, nasemte nasepna lawhcingin, ni khat ni tak ciangin ah Topa, nangmah hong it, nangmah hong zahtak thu um mi, zi hoih pasal hoih teng neih theih nadingun zong nangmah in ah thupha hong piaksak ta in. Ka hunte uh ciang nong kalsuanpih lungdam ung. Ka neih lai hun khempeuh uh zong a lamdang nong ompihna, nong tonpihna hong musak lai ta in. Nong itna kicing hi ci lungdam thu ko in, suandang muandang nei lo sihna pan a thokik Jesu Khrist min suangin thu kong ngen uh hi, vanglian Topa kong biak ka Pasian aw. Amen. Nuam ei te maw tawh guai. Nuam ei sana. In tuni sun hun biakpiakna a hong makaih worship team te zongin ah, music team te neihsa apna hong neihsak Pa Pan Lian hi zongin ah, a thuzaksakna khangno panin ah Siamah Muang Nu ahi zong, pawlpi lam panin ah chairman pu ahi zongin ah, a kicing a zaknop mahmah short speech hong neihsak Sia Khual ahi zongin ah, a kicing thungetna hong neihsak Siapa, mailam hun ah zong Topa in zatsak semsem hen la, Salom te le a pawlte in ah, nitang khuavak bang le cial bangsak tawntung ta hen. In ah i hunte pen khen nihna paito nuam ahih manin ah, a tuni khan vakna Siamah Nu hi dih a, Siamah Nu in ah, hun hong la to dih a tawp dong, a tawpna zong, la ci-in in ah, Pasian kammal tawh a suak dan a mate, la zong deih a om leh ama tung pan a hong suak dan, aman zong la hong teel dih a, a om kei leh zong, worship lam pan ahi zongin ah aman ama deih khat mate, den ciang aman hun a tawp dong hong la to dih hi cih tua kigen nuam hi hang. Khaiguai, bangbang hi leh mate, tuni kei zong gen khelh hawm khelhna a om leh kei hun tua tan hi dih a, khelhna khempeuh hong maisak un ci hong gen nuam ing ei. In vekpi in dingto photphot in a mate, tuni eite khan vak dih Siamah Nu le amah a zang dih Kha Siangtho i muakna in khutbetna tawh muak ziahziah ni leh. Halleluiah. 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 I biak Topa in minthanna le pahtawina tang masa ta hen. Tukik nai kei ni in ah Pasian kammal Lai Siangtho simkhawm ni maw guai. Thessalonika masa a lian 5 a neu 16 pan 18 maw simkhawm ni. Ok. Khat, nih, thum. Lungdam tawntungin thu ngen ni lo unla, bangbang hong piang ta leh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrih Jesu tawh kipawlin na nuntakna sung uhah hih bang zia-in na um ding uh Pasian in a hong deih ahi hi. Lungdam ei, mimal kim i vekpi in a tukik ni. I simkhiat Topa kammal, Topa in thupha a piaksa a kammal tuni sun hunah nitak lamah mimal kim khat ciat tungah Topa in thupha hong pia-in a sathau nilh kim ta hen. Lungdam mahmah hang ei mate, Pasian in thupha hong pia-in i nuntaknate ni khat khit ni khat kem a, tukal i ngaihsut ciang 2025 kum ai dingin November kha kal tawpna tan ciang bang kalsuanpih i biak Topa in minthanna le pahtawina tang tawntung ta hen. Tua bek tham loin hih lai-ah, a kigensa mah bangin Salom pawlpite bek hi loin i sanggampa Washington panin ah sanggampa Tuangpi ahi zongin, hun khat lai-a eite tawh Pasian nasem khawm mate i sanggamnu Cin Lek, mi thak pawlkhat in zong thei kei ni in ah, nu Cin Lek te nu ta teng tawh zong hun manpha ngah khawm i hih manin ah lungdam mahmah hi. Topa in mimal kim thupha hong pia ta hen. Tuni in ah i thulu dingin ah, bang teel ka hiam cih leh, i theihsa mah bangin tu kha, November kha pen lungdam koh kha ahih mah bangin, Pasian tungah, Pasian tung lungdam ko un cih mate, Topa tungah lungdam i koh den ding tua thulu pi ing teel ing. Pasian kammal sungah i lut ma-in ah ki-apna nei ni. Ka nuntakna hong it hong cingkem makaih tawntung vanglian Topa, lungdam ung. Na tate nong itna le nong hehpihna in kicingin nisim ka nuntakna uh nong kem a, lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni biakpiakna hun sungah nangma kammal tawh hanthotna pulak ding na tanu, ka kam ka muk ka leite hong zang a, nangma hoihna nang le nang nong kipulak ding lunggulhin Jesu min suangin na khutkuak muanhuai sungah ki-apin thu kong ngen uh hi, a nungta vanglian Topa Pasian aw. Amen. Lungdam ei, tuni in ah, lungdam cih kammal, a khiatna lungngai, i lungngai ngei tam? Mihing i hih man dena siapa Sia Khual gen mah bangin lungdam kicih ding pen ei i ngeina ci dei hiam? Tua tawh kipan ta lo ahih ciangah lungdam, lungdam i cih ding i kam pan a gingkhiat ding hamsa mahmah mete. Tua ciang mawh nei mi i hi hang zong ahi tam? Mawh nei, i sungah mawhna a lut, mawh nei mi i hih manin mihingte sungah mawhna a lut a kipan mihingte lungdam thei lo ci ni. Tua ahih manin ah, a diakdiak a tua i tenna gam mite bang hileh thank you, thank you hi den kei. Vai khat peuhpeuh um leh thank you cih ding amau a dang haksa vet lo. Ei hi leng lungdam, lungdam kici ngaungau thei lo e. A lungdam lo la kihi lo mete ahi na. Tua ahih ciangah ei pau bang ken ngaihsa mahmah e. Lungdam cih Manglai-a na khia ngei un a guai. Lung cih ciang lungsim, i lungtang mete, heart e, i lungtang lungsim, heart a cihna hi na. Dam cih ciang cidam, healthy, healthy heart hi mawk e. Halleluiah. I lungsim a cidam cihna hi mawk hi. Topa in minthanna ngah ta hen. Tuni in ah i nuntakna ah mihingte healthy heart, i lungtang, i lungsim a cidam ding a thumpi mahmah ahihna a thakin kiphawksak nuam hi hang. Tua in ah bang hiam cih leh nidang a zong gen ngei ing in ah, leitungah mipil tampi takten zato a cina, mipilte gen maw, zato a cinate research bawl uh hi ci. Research a bawl uh ciang zato a cina tampi tak a lumte lakah a et uh ciang za ah 90 bang pen a cina takpi hi lo ci. Lungsim natna khat peuhpeuh pen lungsim pana piangkhia hi ven maw. Lungsim dam lote a ci uh na, lungtang na, lungsim natna pan natna tuamtuam kilawh in ah tua panin ah natna hong piang hi. Cina taktak pen za ah 10 bek hi ci-in ah zato ah cina tampi sung pan kimukhia hi ci. Tuni in ah i lungsim a damkim ciat ding, a lungdam kim dingin ah Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tua ahih manin ah tuni in, hih lungdam cih ciangin, dena ka gen mah bangah i lungtang, lungtang natna pan hiah i sunga um kalisa teng kizom gai mete. Hih i organ teng a dam ding thupi mahmah e. Ahi na, i lungtang na le lungsim natna pan a gei-a hih i heart na, i lungtang na le i liver teng, a dang teng, gilpi teng, a tuamtuam teng kizom gai e. Ahi na, i lungsim natna panin ah tua a gei-a um organ tuamtuam teng lawh gai ahih manin tuni in ah i sung dam kei leh i cingna hi ta mete. Tua ahih manin i lungsim, i lungtang a dam dingin ah Topa in deih a, tua ciang hih i taksa a dam theih nang, a kimu thei i pualam a dam theih nangin ah i sung, i lungsim, i sung kua a dam kul hi ci-in tuni in a thakin kigen nuam hi hang. Tua khit ciangin ah, DMV zum i pai ciang guai bang dong ei ta. Organ donor na pia nuam na ci den kei. Ahi na, kei bang ka taten dong vet lo, Tunpi le Lunu paipih khin. Tua hi ciangah ei i khensat dan ci ni mete, a pia pawlkhat um, a pia lo pawlkhat ki-um ci ni na. Tua in ah bang hiam cih leh tua organ i sunga om i kalisate, tulaitak bang accident ah a si ding bang, a si lian ding bang hi leng kilakhia in ah, hua liver implant khawng, bang a le kal implant khawng a ngak tampi tak um e, waiting list a mi tampi tak um e, cia siavuanten deih mahmah e. Tua hi ciangah tua a sungkua a dam laite, a sungkua hih i organ, i kalisa a dam lai leh mite a dinga nuntakna piang thei ahih cianga, tua hanga organ donor kidong den kei e, ahi na. Tua hi cianga tuni-in ah i lungsim, ei bek damna hi lo ahi na, i sih khit ciang na tawm a, midangte a dingin ah a si ding lu a, tuap a sia, sin a sia, kal a siate na leng kilaih thei a, midang khat nuntakna na leng a piang thei. Pasian in ah tua dinga hong bawlna na hi mawk e. Tuni-in i nuntakna sungah tua ahih man i sung a dam kul, i lungsim a dam kul a, i nuntakna bang kha lai-a le tu kum sung mah in zong ka gen a, lungsim, pumpi, kha, tua nam thum i dam kul hi ci-in ah i gen mah bangin tuni-in 2025 November kha Thanksgiving ah, i dawn kum ah, i dawn kha ah a lungdam thei thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah i lungdamna pen khatna ah bang tawh kilak thei hiam cih leh, dena i gen dan mah a, Siapa Sia Khual gen dan mah, i kam tawh lungdam kicih tangtang ding thupi hi ei. Halleluiah. Thank you, thank you kicih ding cil bawl lo ding hi hang ei. Topa'n minthanna ngah ta hen. Salom pawlpite lungdam a cil bawl lo dingin ah, thank you cih kammal a cil zat lo dingin mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia ta hen. Tua khit ciang nihna ah bang hiam cih leh, i lungdamna i kam ah lungdam ei lawm, lungdam ei nu, lungdam ei pa guai, i tate hong khangto, i tate in lungdam ci tangtang ei. Ahi na, breakfast bawlsak o, na tanote in lungdam, mami lungdam ei, nunu lungdam ei ci, na khat peuhpeuh i sepsak leh lungdam ci tangtang uh ei. Amau hih pana kha ngaih ciang lungdam ci leh, en bel khat veivei ciang i tate tung na tawm ah lungdam i cih ding kicil zat thei ei. Tuni-in ah, i lungdamna i kam ngiat tawh lungdam cih kammal a zang thei mimal kim khat ciat i theih nang leh, nihna ah i nuntakna tawh lakkhia ding hi hang ei guai i lungdamna. I Topa i itna, Pasian i itna zong i nuntakna tawh lakkhia ding hi hang. Halleluiah. I pilna, i siamna, i hatna, i hih theihna khempeuh tawh Topa dingah i ma pan zahzah, Topa dingah i sepkhiatna zahzah Topa tungah lungdam a koko hi hang ei. Halleluiah. Topa'n minthanna tang ta hen. Khangnote lungkia kei ni ei guai. Music lamah i hun tampi tak pia hang ei, worship lamah i hun tampi tak pia hi. Upate, nak gim uh hi ven, ko siate sanga a buai zawk ni uh tam cih taka tam e. A gen ngam lo hang a zite uh tawh zong a kikamtam ni uh tam mahmah ding e aina. Tua hi cianga tuni-in ah a beisa hunah Topa a dinga i sepkhiatna, khat veivei ciang pawlpi a dinga sem khawng kisa kha hang e aina. Tua hun ciang i lungkia thei hi ei. Ahi zong Topa dinga kipiakhiate hi hang. Topa dinga semkhiate hi hang. Halleluiah. Tua ahih manin Topa tungah i lungdamna lahna hi, Pasian a dinga i sepkhiatna khempeuh Topa'n ciaptehsakin, a beisa hunah a mapai lo ahih kei leh, i sepna zah a thupha ngah a kisa lo i om khak leh Topa'n ciamteh hi. Halleluiah. Tuni a kipan mimal kim khat ciat Topa'n thupha hong pia kim ciat ta hen. Topa tungah a lungdam thei thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa'n i nuntakna a thakin thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah hiah lungdam i kohna sungah, a nuai-ah tawh a masa a dena i gen nih gel, i kam tawh Topa tungah lungdam ko, mimal tungah zong lungdam ko ding hang a, i nuntakna tawh zong, i lungdamna lakkhia ni i cih mah bangin ah, tua nuai-ah khatna bang gen nuam i hiam cih leh, Jesu Khrist hangin ah Pasian tungah lungdam ko ding hi ing ei, khatna ah. Guai, Pasian in a Tapa Jesu Khazih leitungah hong paisak hi kei leh mate, hell gam tung ding vive. Pasian tawh i kizopna kitak khin, a kizom kik thei nawn vet lo, lampi khat zong om nawn lo hi ei guai. Mihingte in a thahatna uh tawh, a pilna uh tawh hanciam ei, zom kik ding, Pasian tawh kizopna leidawh kik ding, lampi zik kik dingin a kithawi uh ei. Moses i Sinai mual tung panin a ngah thukhamte tawh lampi dawh kik dingin ah, Pasian tawh kizom kik dingin i hanciam ei. Tua khit ciangin ah tanglai in Israel-te in biakpiakna tawh, meihal biakpiakna tawh kum khat in khat vei ta gansi tak ngekngekin Pasian tawh, Pasian maipha zon kik sawm. Ahi zongin ah Pasian maipha mihingte in mu zo lo uh hi. Tua hangin ah a Tapa Jesu Khrist leitung hong paisaknate hangin Pasian tawh a kizom kik thei hi hang. Topa in minthanna tang ta hen. Tua Jesu Khrist hangin ah i biak Topa tungah lungdam ko ni, nu le pa, u le naute. Tua ahih manin ah i nuntakna sungah Pasian tawh i kizop kik theih nangin ah, lampi hong zopsak, lampi hong ziksak, lei hong dawh i Topa Jesu Khrist hang ahih manin, i Topa Jesu Khrist ahih manin tua Topa tungah lungdam a ko thei thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin a thakin kihanthawn nuam hi hang. Efesa a lian 5 a neu 20na sungah bang na na ci hiam cih leh, Efesa a lian 5 a neu 20na ah, i Topa Jesu Khrist hangin thu khempeuh ah Pa Pasian tungah lungdamna ko ta un. Topa in minthanna tang ta hen. I Topa Jesu Khrist hangin Pa Pasian tungah thu khempeuh ah lungdamna ko un, ci-in ah sawltak Paul in a at mah bangin, tuni-in ah Jesu Khrist hangin ah a Tapa Jesu Khrist it sit het loin hong piakkhiatna hangin, tua Jesu Khrist hangin ah nang le kei tuni-in ah Pasian tawh kizop kik nang lampi om vet lo kim lai lampi kizom kik thei a, tawntung nuntakna mun i tun theih nangin ah lampi in Jesu Khrist bek ahih manin ah, tua Jesu Khrist hangin ah Topa tungah lungdam a ko thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Rom a lian 5 a neu 1na hong sim lai ning. Rom a lian 5 a neu 1 ah, tu-in upna hangin Pasian tawh kipawl khinta i hih manin, i Topa Jesu Khrist hangin Pasian tawh a kilem kik ta i hi hi. Halleluiah. Kua hangin kilem kik ci ei ta guai? Jesu Khrist hangin ci mawk e mete. Na hoih i sep man ci lo hi ei. Thukham i zuih zawh man ci lo hi ei. Gamtat hoih i gamtat man ci lo hi ei guai. Sum le pai i neih vetvat man ci lo. Nasep hoih i neih man ci lo hi ei guai tuni-in ah. I hoih man i phat man hangin ah Pasian tawh kizom kik thei hi lo a, Jesu Khrist hang bekbekin, Jesu Khrist sisan hang bekbekin Pasian tawh kizom kik thei i hih manin ah, tua hangin ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang ci-in kihanthawn nuam hi hang. Tua khit ciangin ah Rom a lian 3 a neu 23, 24na hong sim lai ning. Rom a lian 3 a neu 23, 24na ah, mi khempeuh mawh ciat uh a, a hong honkhia Pasian tawh kigamla uh hi ci mawk e guai. 23na ah, tuni-in ah mi khempeuh lakah ei teng zong, Salom pawlpite pa lo ci lo hi ei. Mi khempeuh lakah tuni-in ei teng zong a pa hi hang. Mawhna hangin ah Pasian tawh kizom thei nawn loin, mi khempeuh mawh ciat, Pasian a hong honkhia Pasian tawh kigamla hi ci. Kizom kik thei lo. Eden huan sungah Pasian in a bawlsa Adam le Eve te tawh fellowship bawl den, a kizom dendente uh hi. Communication bawl den, fellowship zing le nitak a a bawl dente hi. Tua a kitat liuleu hi mawk hi guai mawhna hanga. Ahi zongin ah a neu 24na ah, ahi zongin Pasian in a hong hehpihna hangin Khrih Jesu tawh hong tatkhiat manin amah tawh i kipawl thei kik hi ci. Halleluiah. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ah tua Jesu Khrist hangin ah Topa tungah lungdam a ko tawntung thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin mimal kim Topa in thupha hong pia ta hen. Tuni-in ah vangam i tun nading lampi in Jesu Khrist bek hi a, tua vangam tawntung mun a ding bek hi loin, leitung a ding mahmah in zong guai i lungnop kicinna Jesu Khrist bek hi ei. Halleluiah. Guai, pilna, hauhna, liatna, siamna, minthanna ten leitungah lungnopna kicing pia zo lo hi ei. Leitungah tu laitak a pil pente, ahih kei leh a hau pente tawh va kiho vo, va kimu leh a haute bang phadeuh, ei sang lungkham zaw lai ding mete, aina guai. Nisima a income ding, ahih kei leh na khat peuhpeuh ama dia a concern tam cih taka tam ding e. Ei bangmah i neih loh zong i lungkham hun tam mahmah hi ven, aina. I neih sunsun i tate a ding kilungkham, aina. I neih sunsun i mawtaw, i neih sunsun i inn lo a dingin ah kilungkham thei hi. Neihsa sum le pai, hauhna, pilna, siamna, minthanna ten lungnopna kicing um lo hi ei. Ahi zongin maw, tuni-in ah Jesu Khrist i neih a kipan lungnopna kicing i sungah om hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua Jesu Khrist sungah leitungah mahmah zong lungnopna kicing um a, tua khit ciangin ah nihna tawntung a dingin ah lungnopna kicing um hi ci-in tuni-in a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah a neu nihna bang gen nuam i hiam cih leh, a bawlsa nate hangin ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Tuni-in ah Pasian bawlsa nate hangin ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang ci-in kihanthawn nuam hi hang. Bang hangin ah a bawlsate tungah Topa tung lungdam ko ding i hiam cih leh, mihingte i nuntakna guai, na ngaihsun ngeina um, ken ngaihsun zelzel e. Piancil Lai Siangtho sung i sim ciang creation thu ki-at ahi na, a neu 1, 2, 3na panin a mawhna thu kigen. Piancil Lai Siangtho sungah piansakna, Piancil a lian 1 a neu 1na sungah a kipat cilin Pasian in vantung le leitung a piangsak hi ci. Ni khat ni-ah khuavak piangsak, khuazing panin ah khenkhian khuavak piangsak e. Ei hi leng, mihing ngaihsutna ah mihing thakhatin piangsak ziau le kilawm e. Leitungah mihing kisam ei cin mihing piangsak ziau le kilawm. Tuni-in ah khuavak sungah nuamtakin ah i tat theih nang, a sia a pha i muh theih nang, i gamtat i khuasak theih nang, i sep i bawl theih nang, i nuntak i khuasak theih nang khuavak na piangsak masa hi ei Pasian in. Mihingte ding i kisap teng, nisima i kisap teng, i nuntakna i kisap ding teng, ni guk, ni nga sung na bawl khin e, ni guk ni-a mihing na piangsak pan hi zen mawk e. Topa in minthanna tang ta hen. I kisap ding khempeuh bawl masa in, a kicing khit ciangin, kicing dimdem ei, mihing ta dingin bangmah kisam nawn kei ei a cih ciang, ni guk ni-in ah mihing na na bawl hi. Topa in minthanna tang ta hen. Nang le kei a dingin ah nisimin ah lungkham hang ei, i nek i dawn, i silh i ten ding, i inn i lo ding. Ahi zongin ah Topa in piansak cil, piancilna pek pan, a piansak lai, creation hun lai pek panin ah Pasian in ei a dingin kicingsak hi ve aw. Halleluiah. A kicingsa a bawl i Topa hi. Topa in minthanna tang ta hen. Khuavak na bawl, tua ciangin ah a vantung na na bawl, leitung na na bawl maw tua guai. Tua ciangin a singkung lopate, ganhingte, tuipi ngasate, nikha aksite bawl, kicing dimdem, i nek ding singkung, singgah, Piancil sungah bangbang ci ei ta, Adam le Eva pen Eden huan sungah singgah namcin kicing mete, tua lakah a lim mahmah tampi tak a om sung pan ne kei o a cih na ne tektek e. Tuni-in ah tua ne kei o a cih lam a gen nuam i hi kei a, na khempeuh a kicin khit ciang mihing a na bawl pat mah bangin, tuni-in ah ei a dingin ah na khempeuh a lungkham den, ei lungkham ma peka i pianzia khempeuh a tel khin a, i kisap khempeuh a bawl khin Pasian in i nuntakna tavuan la, a piansakna tungtawnin ah a nungta Topa tungah lungdam ko ding hi hang ci-in a thakin kihanthawn nuam hi hang. Tua ciangin ah Lai Siangtho siamte in ah bang na na ci hiam cih leh, Pasian a kimuh theih nangin ah, Pasian kilakna ci ni, revelation nam nih in a na khen e. Khatna ah general revelation le nihna ah special revelation ci-in a na na khen a. Tua pen general revelation sungah hih piansakna zong na na kihel e. Pasian kilakkhiatna, Pasian um takpi hi cih i muh theih nangin ah, a piansaksa ganhing, singkung, lopa, leitung, nikha, aksi le mihingte tungtawnin a nungta Pasian kilakna na hi mawk hi. Topa in minthanna tang ta hen. Tua ahih manin ah i biak Topa tungah lungdam a ko thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin, a piansaksate tungah, a piansak leitung, a piansak na, a piansak nang le kei, hong piansak nang le kei tungah, nang le kei hangin ah Topa tungah lungdam a ko thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin, Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A thumna ah, hong piak thuphate hangin ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. Guai, thupha i ci gen ciang i mitkha khua bang a luai tam? Inn hoih nono, mansion inn khawng, ahih kei leh mawtaw hoih nono khawng i mitkha luai kha ding. Tuate thupha hi lo a ci hi lo hi ngei. Thupha hi mah e, a kimu thei thupha. Mihing lam pan i phawk khak loh thupha tampi tak um hi ei guai. Gupna i ngahna, dena i gen, gupkhiatna i ngah manin zong Topa tungah thupha hi e. Tu ciang guai, zan i ihmut theihna zong thupha hi mawk e aina. Zingsang i thawh theihna, bang ni a le nungkal sawn aina, Siamah Muangnu in gen. Nu Khawl, Siamah Khawl in nidangah a gen ngei a cih, zingsang khanglo ding, i thawh ding, kilet cia hong phong um lo, i mit hak o cia hiah hong phen um lo, i mit hong haksak um lo, amah thu a set khat i sungah set um lo e. Topa in phong hi na hi zen mawk e, halleluiah. Tua ahih manin tua zan ihmu a thokik lo mi tampi tak um hi ei leitungah. Zan ihmut theihna, zingsang i khanlawh kik theihna zong thupha hi a, Topa in minthanna tang ta hen. Tua khit ciang guai i cidamna zong Topa thupha hi ei. An kamlimte, an kamlimna zong guai Topa thupha hi mawk e. Melim mahmah. Market, supermarket a va pai o, mehlim mahmah lei thei hang ei. Sum tawh thalawh in kilei thei ei. An kamlimna kilei theih lo hi mawk e. Lupna hoih nono, mall a va pai o, online ah lupna hoih en o, tampipi man, tul tampipi man kilei thei ei. Ahi hang tua lupna hoih tungah i lup manin a ki-ihmu thei hi tuan lo e. Ihmut theihna Topa thupha hi, halleluiah. Tuni-in i nuntakna sungah Topa hong piak thuphate hangin ah i biak Topa tungah lungdam a ko tawntung thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. A lina le a tawpna ah bang gen nuam i hiam cih leh, na khempeuh ah Topa tungah lungdam ko ding hi hang. Halleluiah. I Lai Siangtho simna ah bang ci hiam cih leh, bangbang hong piang ta leh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un ci hi. Topa in minthanna tang tawntung ta hen. Bangbang piang ta leh Topa tungah lungdamna ko un ci guai. Na gualzawh ni un Topa tungah lungdam ko un ci lo hi ei. Na zakhan ni un ah Topa tungah lungdam ko un ci kei. Inn hoih na neih ni un Topa tungah lungdam ko un ci kei ei guai. Tua ni-in i lungdam kohte thupi kei a ci hi keng ei guai. Tuni-in ah Topa tawh bangbang a ci a ni tungah kinga het lo a, Topa tungah lungdam ko un ci mawk hi ei. Topa in minthanna tang ta hen. Nungkal a Sia Tuang sim, Philippi a lian 4 a neu 4 panin en le hangin zong bang na na ci hiam cih leh, lungdam tawntung un ci mawk e. Sawltak Paul in Philippi Lai Siangtho koi pan a at hiam cih leh, kumpi inn sungah lungdam taka a at hi lo hi ei. A inn hoih mahmah sung pan lungdam lungkim taka a at hi lo. A thungkiatna thunginn sung pan Philippi lai na at in, Philippi laikhak na na at a, lungdam tawntung un ci-in a hanthawn zen hi ei guai. Tuni-in ah nu le pa, u le naute, ei thunginn sungah hi lo, i lungkham ni hunah midangte lungdam un ci-in ah tha kipia zo vet lo hi ei. I dah i kah ni-in midangte tungah lungdam un ci-in tha kipia zo kei. I mapai loh ni-in, i tuahsiat ni-in ah lungdam un ci-in midangte tha pia ding cih thadah kikhasia ei. Topa nang deihna bang hiam kici hi ei. Tuni-in ah bangbang piang ta leh Topa tungah, a cia ni tungah kinga lo-in ah Topa tungah, i a piangna khempeuh tungah Topa tungah lungdam a ko zo thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. I gengen ciang, i gualzawh ni khua i lungdam kohte thupi kei a ci keng, thupi lua, tua ni a lungdam ko semsem ding, i gualzawh loh hang zong lungdam ko veve dingin ah Topa in deih hi. Topa in minthanna tang ta hen. Nungkal in Thanksgiving mete 27 ni Thursday ni, hiah Nu Cinte Sia Sawm Bawite in lungdam koh biakpiakna hong lui ei guai. Nak zak nop hi ven, Nu Cin in thu hong gen. Siapa Sia Sawm Bawi ahi zongin ah hiah thawnpite in thu hong gen e. Pasian tungah lungdam koh biakpiakna lui hi ei. Haksatna om lo hi vet lo, a haksatna, a khitui luanna uh, a lungkhamnate kawmkal pan mah in Topa tungah lungdam koh biakpiakna pia hi. Topa in thupha hong piaksak ta hen. Mimal kim khat ciat ei teng zong Topa tungah lungdam koh biakpiakna a pia kim ciat dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Lungdam koh biakpiakna a pia kim ciat ding i cih ciangin amau dan a gan go in ah, pawi va bawl ni ci-in ah i vek a a kihanthawn, i vekin sem zo leng hoih. Tuni-in den a i gen masak kammal nih um mah bangin ah i kam tawh lungdam ko ding, i sepkhiatna tawh lungdam ko ding hi hang ei guai. Tua ahih manin tuni-in ah i haksatna kawmkal pan, i lungkhamna kawmkal pan, i gualzawh ni bekin lungdam dingte hi lo a, a piangna khempeuh tungah Topa tungah lungdam a ko zo thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin a thakin i kihanthawn nuam hi. Ka tawpna penpen ah hih tungah bang gen nuam ka hiam cih leh, Thuciam Lui sungah, Khangtangthu Masa a lian 20-na sungah bang kimu thei hiam cih leh, Judah mite i kumpipa Jehoshaphat i nuntakna kimu thei hi. Kumpi Jehoshaphat pen Judah mite i kumpi hi. Tua kumpi a sep laitakin a galte, dawibia mite, Moab mite, Ammon mite tawh gal kisim dingin ang kuan hi ei guai. A neu 20-na pan a lian 20, Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 20-na pan na na sim leucin kimu thei hi. A mite tawh pai-in ah, a galkapte tawh pai-in, tua a paina ah galsim hi nai lo, gualzo hi nai lo, Topa tungah lungdam ko-in ah Pasian phat uh hi ci hi. Topa in minthanna tang ta hen. Galkuan a pai pan ei, tua hangin ah Topa in gal zawhpih hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ah a gualzo hi nai dek lo, galsim dinga pai pan Jehoshaphat kumpipa, Judah mite kumpi ci, Judah ang ci ziau ing in ah, Solomon kumpipa khit ciang a tate hun ciangin ah, a tapa hun ah, Israel le Judah kikhen ahih cianga, tua hanga Israel kumpi ahi lo Judah kumpi, mete Judah gam a uk kumpipa Jehoshaphat hun laitak hi in, a galte, dawibia mite, Moab mite, Ammon mite tawh gal kisim dingin ah ang kuan ciangin ah, Khangtangthu nihna a lian 20, a neu 20-na pan a Lai Siangtho mun sim nawn keng ning in ah, na na en leucin kimu thei a. A galkapte tawh Topa tungah lungdam ko-in ah Pasian min phat uh hi ci hi. Tua khit ciangin ah a galte, Topa in a galte, a kihtakhuai mahmah, a zawhzawh loh ding, mihing tha tawh a zawhzawh loh dingte Topa in zawhpih hi ci. Topa in minthanna tang ta hen. Tuni-in ah Jehoshaphat kumpipa mah bangin ah i nisim nuntakna, i Khristian nuntakna sungah gal tampi tak nei hi hang ei guai. Muh theih gal ahi lo, muh theih loh gal, haksatna gal, vangik tampi tak nei hang ei. Tuni-in i mai-ah mihing tha tawh i zawhzawh loh ding tampi tak, lungkhamna vangik tampi pua kha ni. Ahi zongin ah Topa tungah lungdam ko teitei ding hi hang. Halleluiah. Topa min phat teitei ding hi hang ei tawh. Halleluiah. Tua ahih manin tuni-in i nuntakna sungah Topa tungah bangbang piang ta leh i Lai Siangtho simna mah bangin lungdam tawntungin thu ngen niloh unla, bangbang hung piang ta leh na lungdamna uh Pasian tungah ko tawntung un. Khrih Jesu tawh kipawlin na nuntakna sung uhah hih bang zia-in na um ding uh Pasian in a hung deih ahi hi, a cih mah bangin tuni-in ah Topa tungah bangbang piang ta leh Topa tungah lungdam a ko tawntung thu um mi mimal kim khat ciat i hih theih nangin le i genkhiat kammal um mah bangin, a tapa Jesu Khrist hangin ah Topa tungah lungdam ko ding hang a, a nihna ah a piansaksa nate, a piansaksa ganhingte, a piansaksa mihingte, a piansaknate tungah nate hangin Topa tungah lungdam ko ding hang a, a thumna ah Pasian piak thupha i sannate hangin ah Topa tungah lungdam ko in ah, a lina ah tuate khempeuh leitungah thupha sang lo i kisak pen hun laitak na leng a, tuahsia i kisak pen hun laitak na leng, bangbang piang ta leh Topa tungah lungdam a ko zo, a ko siam thu um mi mimal kim khat ciat ahi dingin Topa in mimal kim a thakin thupha hong pia ta hen. Music tumte le worship makaite hong kahto in ah mipi i vekpi in ah dingto in, ka lungdam cih Topa min phatna i vekpi in ah sakhawm ding hang a, guai Topa tungah lungdam ko ziahziah ni, tua la i sak khit ciang maw, Topa tungah lungdam ko khawm ziahziah ding hang a, i hihna bangbang Topa na tungah lungdam ing ci-in ah tukum 2025 kum ai dingin ah lungdam ko ziahziah ding hi hang ci-in ah i vekpi in ah kizawn nuam hang. Zankhua mial sung nong kem manin, nuamtakin ka ihmu hi. Zingsang tho-in ka khanlawhsia, lamen a thak nong guan. Zingsang tungin nong lungdamsak, zingvai nong hawmsak hi. Sun tawntung zong nong kem manin, Topa ka lungdam itna teng na tungah lungdam ung ei. Halleluiah. Praise the Lord. A tul ngei lo, a bei thei lo itna tawh kote nong it manin tungah lungdam ung ei. Halleluiah. Praise the Lord. Halleluiah, Topa, na tungah lungdam ung. Na tate thupha nong pia, tuni-in Topa nangmah biakpiakna hun sungah, aw Topa Pasian aw, nangmah tungah lungdam ko thei dingin mimal hi zang kaikhawm Topa nangmah na hih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni takin ah Topa Pasian aw, ka hunte uh a kipat pan a laizang a tawpna ciang dong gualzawhna tawh nong makaih manin lungdamna thu kong puak uh hi. Tuni-in nangmah kammal ka kigenkhiat uh mah bangun ka nuntakna sung uah a lungdam thei thu um mi mimal kim khat ciat ka hih theih nangun, nangmah tungah lungdam ko thei thu um mi mimal kim khat ciat ka hih theih nangun, mimal kim a thakin thupha hong pia kim ta in. Hun khempeuh nong gualzawhpih manin lungdamin na min siangtho kong pahtawi uh hi. Tuni biakpiakna a lui thu um mi mimal kim khat ciat ahi zongin, online panin kikhawm thu um mi mimal kim khat ciat le Salom pawlpi mimal kim khat ciat tungah nisim i nuntakna ah Topa tungah lungdam a ko thei thu um mi mimal kim i hih theih nangin, i Pa Pasian hong itna thupha, Tapa Jesu Khazih hehpihna thupha le Kha Siangtho ompihna in tu le a tawntungin eite tawh hong omkhawm tawntung ta hen. Amen. Lungdam ei, mimal kim Topa'n thupha hong pia ta.